Molweni namkelekile nonke kwezi Chisa Bay Entertainment. Hey guys, ziyakhala. Umayeni esonke siyazi into yoba une-businesses on the side. She's not only a reality TV star, but ke khona izinto azenzayo ke on the side. Unfortunately, because ke uyi-businesswoman funeke kaloku azibhale i-details zakhe, for example, WhatsApp number as well as email yakhe afumaneka kuye when people want to place their orders. So recently guys uyabalisa ke ku Facebook wakhe uqondise to men abamshelayo ke guys uthi hey ake nikhuzane webafana phumani nje ku-WhatsApp-ana nabantu meningabazi ukuthi nifunani, ngikhathele ukuniblokha, okulandelayo ngizonifaka la umuntu ajale abone umuntu wakhe, phumani nje lapho. Obviously uTatomseleko is now currently on Facebook. Uye wamphendula ke wathi awu madoda, naye ke umayeni waphendula wathi uyahleka. Meanwhile, kunabantu abacuthile la. So basically uye wabona ke uTatomseleko into yoba usashelwa umayeni guys. Umayeni, she's a very beautiful young lady. So why not bamshele? Anyways, naye sometimes xa imosha uTatomseleko makabe nomakhwapheni wakhe, but it does seem as though akafuni kwanto sana ethi ndoda next to her. So guys, please behave. Sanumhlupha umayeni. Ndabona ke no Samke Izolo uye waposta, she has been trending kuthiwa njengoba nje ebecinga uchatele kuTatomseleko uzofumana imoto but uhamba ngenyawo ever since ke the new season started. But guess what ke sana uye wazifaka ezidrivela ipolo lakhe elnesana roof ke sana elithi yena, and then ke khona ke abamaziyo abathi hayibo ningamqheli kakubi nina uSamke has more than one car. It's just that angomuntu othanda ukubonisa izinto akanazo on social media like most of you, because kakade uSamke ukhulele apho kukhona imali, so therefore she does not need to be showing izinto zakhe on social media. Anyways guys, ke nazo indaba zehora. Your thoughts ndiyacela maske engage down on the comments, and ndizonibona shortly. Bye guys.